Haino hai lamsogo sukhani khorang nai tonai jot to viewers no. Fighting ke sengta book nai batai number 29 bini resamungna. Bini bumung ungkha Bisa Sudri Tripuran tai bini nikuma ungkha Srikanto Para Sabrum. Khnamani yagulo norok bini resamungna khnathau jakhangke kobang views tai like kobang ruoi support khlaiye. Second round rohdi. Fighting ke sengta book nai lena bini resamung. Kotha maka piri nayang le sangsar kanangay me bagdo phawang kotha maka piri nayang le sangsar kanangay me bagdo phawang Jisuni hamjang ma kong no Jisuni mang tha ma kong no Jisuni hamjang ma kong no Jisuni mang tha ma kong no Kotho ma ka piri nayang le Sangsar ka nangoy beba do phawo Khanai tong goi bo Khananai kariba sawi tong sinai Bible ni kok thaina Khanai tong goi bo Khananai kariba sawi tong sinai Bible ni kok thaina